Tettewa bew san kanan da ay mamingsan ka engge ay manbiyag. Ngem no inosar mos osto, oman ay san esa. Et sinay gered di istoryan di tolo ay mankakabsat ay nasapay na olila si ama. Ayo. Bag to into ko nagkipuldian. Aw garot ta isupay si lakot takos pansasangan ta kaya asukar. Mga lord iso nga gagagaton ta ko'y ading ko yata iso pa di tulong taon inatakotan di eh, per me di rigat ta ko ya. Garot kasano ang takot adi sumat ang tako manibay. Aw tandi ba man ay ayag abot. Kasi takon maki huldiak kasin si bigat. Tako tako si ko dito may si bigat. Alam May alam sa alam sa. Et mamangga Kaman insan Naro senyorita na yung gay labi. Umot. Ay ang takot adi sumatan eh. Hindi matlang di maila. Yo ni. Ipapatulan tigil sa kamata ito ba? Lord, basta ilan nyo atabahon din nang gudi pakigabot yo. Awa di kay man. Ita ko gay nalabin ipapati eh. Ako. Di bali baka no tay ago. Yan. Tako. Oh, ayagan nyo na pagkaduay wadi. Tako ayo ninyo. Insabong Ayo, ito ko yung iyak ko na anak ko ay nay. May pagtan ng mga ng ito iyak ko unda ida. Bato na ito niyang nga may ay kayo tawa ibagak unda kayo. May ito na ta. Ano ay ito. May nga. May sina. Sige kang kakalyan ta ko ay mama. Ano ay pamanina ibagak unda kayo. Narigat na ay amag unda kayo tan narigat di narigat kumaay man ina at dawit ako dat ako ay sisin inang kasapulan tan ay pamaninamot ay narigat di biyag ni ay asin nga supsup ay namagas am amayo magadi katuang ko adi ay manginsakad si kasapulan nyo asin nga mitabo ay amuyumot ay wada di sakitin in inayo iso nga nang desisyon nak iman ay paampong ko adi da kayo ay dua din ay yugtan nyo ay nay ay sikitot siya mabayan ang sakan adi ay likat kadwa na kayo pa'y adi ko mga mansaksakit dinumnum yung tan pantaya atan nga matlaong dana siya pa'y dadan ay anak ko da kayo nga buwata paampong da kayo ta maan pa yung masakbayan nyo ma may dawat na adi tan may dawat di masakbayan mamayat di may dawat di mayat ay masakbayan nyo si siya tan no pagtakumutla ang maaagom may adak kaya wat kayo at kakaasi adi tan adak maidawat nga ludi kasapulan nyo amamot sinan panag-eskwela yo at nga adi ko man mansaktakit dinumnum yo may kayo ay ampunan na ipaampun ko na kayo ta eh, mupay didan na tapin diago at tatakumot lang amin takumot lang amin na ang asiila kaman takumot lang sa isa ay pamilya nga buot kayo at unggoy umadawi kasi para sin masakbayan nyo anta si yugdan nyo pa'y ay nay siya pa'y di pagkaduak adi ta way babaak adi way mangisaksak doon sa kantan nay Engge adak maka bibidking si usa ay galon ay danum. Gusto nyo man eskwela, ganda kayo. Si sana, pantayatan nyo lang sa. Uray nung isukat di amin, at din tawid, uno din adal, ading maisukat. Mantutuon da kayo sa, uray ibawon das da kayo. Mantutuon da kayo sa ay adal yun, no makaadal kayo isong gusto nyo at ay man eskwela. Adi kayong di kayo man sa cellphone. Ang itinulong tako ay mga magsikamanina kasi simpansayatan yung mutlaang tanusakan ay si inayo unggay lang hindi pa yung amoy di ago adi. Dinumnumnumak pa di masakbayan yung adi. Yung pansayaatan yun. Ayo, narigat ko man. Ako pagkat sa kanan pa lang ay bato na di maben mama eh. Ut, kasapulak palang garod si mama. Ang garden maude. Ut di ka na nga di may kasapulan. Uy, igiginok yung kuday. Ading ko eh, kanda na at sitwasyon ta ko yan man. Ibaw kayo pa lang eh. Tagsamo ko na niyo, man ladok di kanda na. Matsisiyan ta ko. Yang ay magay maamagan ta ko no sa desisyon nun mama. Pansayatan iman di biyag ta ko nga. Ayo. Ba't si kay bato na di mamayan mo? Daw ka di. Paborito daga iman. Yan laton yan, baknang mga punon si ka. Oh. Hindi nulay dumot umikas kay uy. Si kape. Way, kananday usto tiyan. Ginok mo kod abag gapot sa kay inuunayan. Kamang kayo tuton. Bahala ka kung pisan, magpayo mo ron si mama. Ayo, kay man na. Palalo ya. Sa kong abi kakaasis na. Niya, at kay man si Tonya nga si ante, dibak nang dinon ambulan si siya. Start kumanta, ban na dua kami bato na di mabayan nun. Mamayan. Sa kong abi umid ka dan lula. Ayo. Eh, umibaw no kanda na mo, man sakit. Ayo, kay man. Nalugigird si D sa bali at dipakilang unda si Usaya Usa. Nana si sakitan da sriknada ang ganas dong tangin ago ay mansisian da. Pasita! Ito pa din taradas din na ayagan, hello! Ante magas mama in made garden. Ay siya, yan. Yan din po pa'y ay si Kaaden si Ton. Yan si Day Kananan ayagan. Kan umayag ante. Oh, sakin. Sakin din na kananan mga ampunan si ka. Ay nakasagana ka ta. Umikot alitan din na susudin lugan si Di. Yan magkabaro ba di lato, nadi ka madanagan, ustok si ka, lato ustok si ka. Di ka madanag, adi may napaspas ang si ka, ustok si ka, ta makaeskwela ka, tawayat yun, adi may pamag sinabi, buyot, ano, makaeskwela ka, yaman balin ka, adis attorneys, di unok sino yan, ipabalin mo nas mansyon nan buitak, buyo inay, Nengge nakasaganak ante. may kat niya ro, unta, laton. Anak, mula umali ak. Aaw. Ay ba't ka sana in mali ka? Sudod ni kapay lang adkaon yan. Ang balula, ay kadat ko, dandiran din ano ka. Ay. Mabayag dilugan. Ay, sigot mo. Yang kas ano din aading mo pay. Di lula si Batunay pa iman adit na bayan ano, mama si Tonyang pa yan in with kadandan ti iman. Napay nga nga pat kanda di desisyon ni mama ilula pat. Ayo, unfair on sa kanya. Awtan ano pa adi kayan in mama yu ay mangi pauskwila anda kayo isuma in nan in siya si anas da kayo isuma in dawat na din ipamuan antin malikan sakon tan simpan saya atan matlang di ano kayo di panbiag yo ta din panuskulaan yo adi. Di man ay lula. Ang Ayo, bak ma-accept tara yung finansiasya na da kami ya. May ano sa niya tan talaga ay kaman na di sitwasyon tan karkaro matlaon mo ano pa adi na idawat sa dakayo kasi adi na kaya ay mangi ano kasi panbiagyo kakaasi kayo ulay adi tanda kami di da kami matlang di imalian yo nang idawtan magay sabsabali so nga ano sa niya may isto sa ta ay tata ang tamangan ta may inutok sige. Ano lang tanay magdagdaga Tamangan. Ayo, naman pa lang diyawa kay manutok pa lang si bangko ah. Kanya ngay magay maanang at sa ingay iman na bakas si Lola. Ay, kasi siyak lang kanan mama ya. Ano na daiday umaywan ng sa kondo di mga yawan ang Lola. Ano sam ay apo ano sam adi ay apo. Tanay anggay kin mapsok di awak yan. Ay, wala ka ba sa lola. May tanay, ano ka ta, yamag ko ng bawang ko ta, umiyak ka diskila, nakauto ko ta sa mga napayman, mga ay lola. Aw apok may. As may man eskwela adi ay apok. Ah, lola. Sa iyat na di. May guard lola ta amo yak. May aw. Ngayon, gibong nagsapay. Lakat gud mangan magdagangak at yun. Good morning, Mama. Ay, good morning to anak. Ay, kaya na binmaang ka ba? O, tumangan. Mama, lainok may po di Barbara Silpo. Tawala ko nga Diyos usarok ko. Ay, usto-usto. Na ay, nilalako ah. Yes! Ala, sila yung dino. Ah, touchscreen na, Mama. Wow. Ay, wow! Thank you! Manluluwasan mata Ayun mangilila Mansakir sa namnam Napalabas ti pigay agaw at tanggay may sansanay da si Barbaro ay biyag. Imbis na mameting biyag ang amay, kung isabsabay na eskwela ay ublana. Uy, si manang mo. Sana ba na ginalay na manang? Oh, di ba ka rin natin, Luis? Hindi na ito nagwani. Sana ang paborito dahil. Uy, nga, may good morning. Uy, good morning. Basta malan eh. Ay, ako na ito sa nagsama na pa nag-group up si Maynila. Ay, kunang lalo sino eh. Uy, saan nangyari na kayo? Maganda, tuloy. Miyanta. Ah, kali na lang agaw ko tay. Nutrinado da kasbiyag si Kaman Basura unuha kaasi ay dumay ibula din sakit diriknam ngambakan kamanadisi ngamay. Basta siya na makakaluban mo. Ang patuloy ay kamanadi di biyag da ay man kakabsat. Pati narikriknaan ang ngamay, gay mo alaw yakin mabsut awak na. Ibangon mo apok. Ako sa lola ya. Ika man kanopin mura puraw apok. Anak mo daw man mo lola. Itan sino man sakit o Ako kaya na naipagsumakit-sakit bago ko ay lola si Duan. Duan katagusan din mong hindi kakayanan si Sikit ay maligatan ak pa man angas na maminsan ay lola. Uy, yan ta ang kaadin man pa-kick up. Aw adiyan magay makusala isipin niya lola. Ano sanat aditan? Ano na? May di bali san siping ay sana ta asin asiyak irimedyoan. Di lola laton man na. Aga adi ay ta ano ano kaya tangkat man pa-check up. Madi lola ta si asakilan no ano ka. Kumagat dinawa ko. Tanay mansasadot. Tawagam adis insan mo ay batsay ta kuyugon da ka ay man pa-check up. Tan ada kaya ay manguyog un sika. Eh, anikod kay man ay lola ta say tawagak. Eh, yan si kay man ngalat ay lola at tanay. Bagat ano pa nan awak ko ya. Tawagan ta. Ito pwede. Nanay nay. Nay si kay man ngalat ay lola. Hello apo ko. Ay Ay waday wayam ta kuyugom kud si insan mo ay nay ta ang kayo man pa-check up ay tanay mansakit ay. Ay, aw lola. Ay adwani. Aw adi ay apo. Ang may lola pa uyak isa. Gawan na lang sisa. May aw garod, may salamat apo ko. Aw, sige lola. O, sige. May apo ta, sigum si insan mo ta waday uyak amagan si di siya apo. Ta ano ka? May lola tadang ko di siya nan ano katanay adak kaya ya. May ngarod apo. May garod lola. San? San? Ngamay. Uy, nasaan ngamay? Bangon. Uy, bangon. Ay. Anak kat bawa insan. Ay, papaya? Taon garod na eh. Pero mansasakit di ako eh. Kinmapo ya. Natsa alit ang ipa-check up mo at. Mga dyan. Mamay kaya. Kaya ka di. Ano san? Natsa alit mo eh. Taan taat adi. Ako di. Ta. Wadani say Kanandaan laya Sinibugaw Yan panu At si Duy nga rod, nan pa-check up si Ngamay, at kanan din doktor ay waday sakit na sa puso. Yan ang gaywat 4 ay buwan, dinabayan ay panbiyaga na si Nanrabaw di daga. Yan kas ano sino kanan di doktor? Lola, kanan nga din doktor. May sakit ka nun insan sa puso na. Siman din. Mainbaga na pa ay 4 kano ay buwan, di nabayan si panuan ng insan. 4 ay buwan ay nabayan ay panbiyagan na. 4 ay buwan? O, ano lola? Yan ay ayaw pa isa. Yan magay kanan di doktor on magay remedyo ni di. Gamat ito ka di kananda lang yan. No, wala man i-donate ka sa puso ay. Ay ayaw apo. Ayun to pa'y kay mandiyat na say apo kot. Pupunta ako man nanay. May tasak ibaganda anti yan, daadi mo. Yan po, chat mo pa lang ibaga. Papaya. Mga adam ibag pa insan tan. Chat mo at makalkalo din. Maamuanda adi, maamuanda din ay sakit mo. Tanong mo si tapin di agaw. Ya, ano ka, adi dan mabigbigla. Ay, galing ka tayo mga ibagay. Ya. Tanong unta ko ililimod. Adi pa'y tama amuanda at adi. Gusto lula tan awan mo't lang wat makalkalo di. Ano pa, kalkalo tayo lumigat di. Biyag. May takot naman hinanakod. Mayaw. No kinibtot da kasbiyag, manpanik ka. Ngam bakan ka man na di si Ngamay. Ay apo, ibangon mo sa tan maladaw ka. Lola, uningan ko. Tulay man absent takad ni manay tanay. Man sakit nan awak ko. Awa diyan, umali ka nga rod adita, mangan ta sa to, man tumalkas agas mo. Lola. Masadot, anggay na magaan lanbaw si Gana. Nagay agaw di napalabas, yun ang tultuloy garud ay anggay sinmadot si Ngamay. Man. Agew di napalabas yan kaman na di pay lang singamay. Kaman na awan ya pagmantungtunganga. Ay, kas anong mata? Nanabiyagak pa lang ba? Ay, nasawa ko. Anong gay magay marikrik nanay? Apo, Ay, Lola. Ay, maililak si kayan na pagkat mansasadot kaya. Bakan sa iyang ka namnam naman di insanay ano ka di namnamam at din di adi ay tanwada pay laeng di tulo ay buwan ay nabaybayan san tulo ay buwan siya at adi di usarom si pansayaatan din ano ka amta adi ka madanagan ikarkararag ta kula taon apo Diyos adi ta siya'y makaamo na sika may apok ta amoy akot siri. Ay, kaya man na. Ayo apo, tulungan ko masakan na adak amulay amagak. Ayo at kay man, naanggad ato di magkuha pa nga kanda na di mapaspasan maka apo. Gumapo mo kunoy, mas may mayat ay planong sinbiyag ko. Tsik ako malata di tulungan sa kanadi apo. Taman, tanan na baybayan ay agaw ko yan. Mausakos gusto yan mayat apo adi. Uy, tamaan? Tamaan, libre. Saan ka mo yan? Tama mo ay. Tabaabon mga naman mga tatay. Ayaw, gay, adak ka mo. Ay, sino ubusan? Gay, ano ka mo? Paano ka din mo? Maragsakan ako. Nukay, nagabaw yun. Ano mo di ay kanda na ipugaw di. Mas pasanok sa ibang bihadayan. Ayaw ilak yan. Nagsak na. Kumapin nga tang sa naman ka. Kamanot lang siya mo di. Nag-guide ko yan. Inalan pa lang. Pingatang anak kami pilang. Ginapasama ka na no. Uy, bukan sa pati mo. Yung gusto mo practice ko lang maaw. Yung makaspila ka din. Kung siya makakuyaro. Siya? Mamay. Mamay. Bangon mo ba? Mamay, uy. Payawan ka na. Uy, Ayun, saan man ba ano kasi dali, ha? eh, sino yung patagtagit na tatay? Lugar doon, yung paano ko nang bagbagat kasi niya yun. Ayun, Tanuot ng anang ay isa. ako magabulong minsan sanay, palaluwag na niya, kay mabulbulong ang ginuli ko. Kada kami na siya mago. Uy, tayo sa insan. Sige tayo. Plus 639 560. Ay, si mama mo. Hello, mama. Aw, nay, og ni sumod ka. Pagyak. Aw, may bye-bye. Ala, insan, pasensya din ni kang makadwa. Di man tawag. Mga ilang insan, mga kati man tan say tang katatan sa. Aw, may pasensya, insan, ah. Bye tayo, mama. Forward. Gaya di amoy turungan Panbanag sinanubong Ay adi sana Malipay panubong Sumakit at may nagtuktok Ako si kadalana Ngunit upa'y di amado. Umalipada si kamangudaya Kan ang Umalay na naman Umiti ka kata Ituloy di mandan Sinandanan mayat ano Di padas na. Uy, insan! Sika, ay, oh, sorry, request ko. Ay, abunsa. Mumutin si Tasha na yung makasap. Ay, oh, kung dapat kayo, kumain sa kanay. Sika ko ka, magay. Gano'ng kumayan sa kakaling masda, batunay. Kunyang yata, kang magsasabat kami ang isa. Mga na may magpagaling sa kuntan. Baka siya niya ba? Ay, ay, pero ta. Dito ko ayos tayo. Ayan, sa isa mo. Ano si Kala magkano? Ay, okay lang. Kasi bigat. Ang nalang Tapos ay free ta ko mo. Salamat din sana. Ayun, salamat. Ayan, kumusta ka ba? Ay, naganda na napinta. Yan ang mga ng mga bigat. Sa bigat, kuma? Laki. Karogi. Sige ka. Balik ka. Celebrate. Ikaw, balik ka. Alam mo, Mari. Kumaya, kumaya. Bye. Uy, minsan. Kabaw sa? Basta nga ngay, sa rato, malatan. Maalay doon ka kung aircon. Kita ko ma, kita bigat. Uy, turun. Ito mahal. Yeah, Tanan amang kasi uri aday man sasabat kami mga kakabsat. Sa adi, insan dong matagoy makatulong paran si ka, paran da kayo. Salamat adi ata insan. Mabayag dati mo. Apay nagtawawa da kalolas na ya? Yang ka di ani itok dong intang sadot ako si manang proyekto niya yang kasi ako mangkaman. Ay itok dong sa insan. Itok dong sila. May kagusto niyo niya. Tumyang ago ay. Sana sa Uy, insan! Malay, malay ka. Luwa na doon oh. Ga, inay dak din ang dasamit ito daw matisa. Itok dong. Itok bukat ang ganito mo ba? Naging pumipikak sila. Bakit nawa na din eh? Dahil mabalin ay mailihan na kayo kailang. Parang bro, kayo. Hindi ka dito mo itong kakalian niyo ya. May ang yung ikaw ta alang alam din order pa. Ang nakakain. Eh, si Bang kalian ang personal duwa pa siya. Tapos kakakalik din na, so ngunit grind. Tutog ka ati. Eh, Ani mo, ani pa na ikinang libre na yari ko. Gaya man ay sa kundi nga libaga minsan ay magsayay. Taman sa sabat ako kumalitan. Pero ay ugay mo kakalit ako tanay. Ugat-ugay na tantan. Kapag tanong kayo na kayo. Talaga niya natnatin. Kaya, kamusta nga? Ay, pwede nagsakin po yung mama. Bakang gawin tanda sa akin. Kaman na di nga ron. Tanro in baga kayo ay nagakuha sa bakna ay pamilya. Ananapok lang tadi layad yung kaskabsat. Ito kayo. Magatihan sa bali ay pamilya di may aywan. Ano na rin si Atan bakna? Bakna? Sa bali di bakna sin panag-ayat. Ami ka din nanan. Ami ka din nanan niya. Tan ami takot ka na sa itana. Ay dang kanan yung awan sa akin, sa inyo akong dula, dang kanan yung awan naragsakan. An ano ako din, ano kayo? Dinayad yung, o dinayad mama. Sunod hindi. Ay dang kanan yung ami. Ba't nasa sa bali dito na? Kanan yung naragsakan ako? Pasensya kay man adi. Tan sa kunay manang yun, bagay na amaga na, bigay taon na ikanda na ako. Juga, kung tayo man, bakon sa kundi manang yun. Kaman magay sirservi kay manang yun, din na kayo, maawatan yung aditan. Sa kun amo na ito, eh, magpasama ko na. Yung magay kabaulangan, magay kaya. Yung Magay sir servi? Ipagmantaw mo. Gusto ko bakit kay mama na? Kinukusa ka lang. Lalakay bagang ginustutan na nakdahutan mama. Una yung kaskasarot, aratong pakulot kay panag-graduate. Saya, usa. Kami kami, anang kanan yun, no, tanda sa di, inmalian, tapos naman, ibaw tao. Dilay ko nga, sumanan sa ba't ako din man naayos tao ko nga adi. Intan na dun yung kanda na si Inago. Ang bigay tao di kanda na ay, Okay, adi. Niya kay man si Baknang ay pamilya kung dahil ako di kapsatin anak ko. So, Marche, pang hilaamay na yan kung nanda kayo ay kapsat ko. Dahil yung, kung naano ka sa kuwari, nang kaayos na ko. Dahil siya, ito kaya ko din na kayo ay kapsat ko. Dahil yung di kanda may kakanan di po gawin ako. Pag lang nasi asian tako yung kanda na devinasyon tako. Nung sa kanig kakawilian, ang kaigi kakaway, mandandang musika na rin kan di po gaw. Mukha di masaksakan sa kan masaksakitan na kay manang yung. Ano ang kay? Sa gawin na kanda na pinapakita. Nakakaayos pa ako. Nakakaayos na ako, alay mo nakakita. Siguro di pang kinain, nilalagok na kayo ay aling ko, ali. Nila kayo, ito. Talagang may kung pa lang sa kanay mo lang yung yung sa kan. Isyo ko, makakaayos na ako yung makakapsat. Sige lang nila Tanong sa kan kung kay Permin nalagson, nalagsan sinago. Kung kay, kung nung nung nataong kay, Sika. Ay, o, kanyang, ulay na niyo kasbak na. Ma, ano naman di. Ulay na naman tayo pang, kanyang mapamilya na ko lata, ari. Kami na tao, kumain pamilyam. Magapay di kanak na yung kasbak na. Bigay daw ko na ikanda na ako. Ngunit Ruby. Ready? Ay, mara kay... Nanay, mara kay... Tonya, gusto na lang na rin. Kung baba ako, takiamag ako ng problema. Ako, mabagong pagkanalakin, malayo. Nagkakawag ako sa sala sa ay. Kasi Maria, magkaiman si Sina, na nag-aamag ako, takiamag ako. Marang doon ay tumulong. Baka mo ako sa parugyan di ng kali na Ako tayo wali in bagay kay man. In may wala di pa kumain ito niya. Di masikaso da. Di daw na namin ay kailangan. Kung pangatwa na di kasay, baka na di ay ma-explain ko ay kung ay kasal, magaway, tiga sa maga. Aminak, ading manang. Ang anak ko nila yung was sa kabsat. Panayo na kayo, di na din na. Anak lang amo, pagit na nato di. Kurang na kayo ng kurang. Ngayon ko din na kayo. Maga kayo din sinabi ko. Ako manang, mani, isuran. Pagkakunan ko na, nangingatan, nung na-interpret ako, Diyos ko ay simple, pansasabakan ako, paiang ako ng problema ako. Ano, tumbas na kailangan ako ng pangkakasap ko. Dahil nga napaano kayo, napaano nilalagay mo sa sinabi. Salamat yung ako talagang dapat ako. Yun, salamat. Ala, siya kaya! Ala! Ay, nandito ako. Ay, wait. Ay, mana? Salamat, ano Yan, ano kayo? Salamat, adi ikan ka na ano, yun na, may lang, napakaduan. Salamat ulit ka. Wala ka. Iyon sa adit, minsan tan sa dito order mo yan. Mamandaga ang ko. Ito tila di magkaya. Kahit ako mami na. Salamat. Okay, kali ko in-order ipan. Okay, dan. May naku. Yan. Si Diat Gero dinarugian da kasi na iman kakadwa. Ya intultuloy nga may ay i-enjoy din biyag na. Sinikinaragsak at adi may tagtagan di tutuway kasat ti biyag. Knock knock. Ay manang, umaliak, makmaki, ayaman sik, pais. Manang, Mana nga ba isaya? Mala kay makiayan, mansasarot ka mo? Ading ko. Apay mo, suman sakit ay manang. Ay, ading ko, di ka mabibigla sinibaga ka. Apay mo, mo di manang. Pasensya kayo man ah. Hindi ginakmi kayo man ah. Hindi ka nandan. Kanan insan iman ay ba't sa baga kanda kayo man. Baga kanak iman nun unay usto mo. Baga kat si kadi ko may ading ko. Sino di manang? May sakit ko sa yun. Okay, mo din na may mga nun sa akin. Nakamo no, magay ano ko sa hindi mo. Pasensyahan kayo man sa amin, ading ko. Kaya man pagmurad na kayo. Apay nga sa manang, wala min magbagay na sapsapa mo, at tadwani may bagbaga. Basta, ading ko, salamat sinami. Salamat ta. Makakayos na ko, adi. Sa manano ka, anda, mama. May na kayo. Apay sa manang, lawajin nasasawo ka. Ay, adi, ano ba kami nasahutan? Ano naman? Siyang kayo hindi, ano ko nangyari, adi. Apay sa manang, inbagbaga mari kumina sapsapa. Ay manang adi. May ta, basta, asin na namusan, maglagsakon niyo ya. Pagkatang payade, nagbayadin ko. Ay manang adi, rikan tumaytaynan. Yan, adin, adakdakan tanan. Watak abi, mas yung magkadakdakan tanan niya adin ko. Totoo nga di sa manang. Ah, mat. Ay, may tanay, makasisiya pa kaya din ko. Ta, makasipa ka. Ay, adi manang. Manang, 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 ay manang, manang amay, manang, abay sa mo, manang, ibangon mo yung manang, ay, parang sa manang, eh, pinmainat ako. Anok man wali kan tumaytayran, abay man sa, aliwan. Si Diot Karod tinanpatinggaan di biyag ang gamay. Kay manas nangyaring si kay manang ay manang. Imutas ko tayo manibagang manang ay tanong sini. Ano ba ito ng papinsabit ng pwede mangibaga? Sumbat ka din mo na ay tanong. Oh my God, I you. Ay, mga adi. Hi guys! So, duani wadak adnok ah. Ay! Wait lang guys. Hello? Hello, Manang. Yes, ading sinudi? Yan, kadampay. Hala, ading naayak si Nadwa ni Dwa eh. So my goodness. Amali kay tadis na takin Usmanang may metals ng view. Diyos ko man. Ay, ang ganda ka fresh. Manang, adi ka kuman masyasyak ah. Ha? Sino dilay dumatalin ading? Naiunggay na bagas manang ay ngamay. Ba, sino? Ngay na bagas manang ay ngamay. Si Ngamay ang iman ah. Ay, manang. Ano ko talino? Kaduli siya doon ito, walay kayos na. Nakbinisi taman pa yan. Kanana ni bagbagana na. Wata ang ayan at nanpakad at bahoy at namaga. Mga! Mama! Yo, manang ay ngamay. Na hindi mapalabas ni Tiye, ahaguyan. Hindi, na ang ka. Magadi mo ka ang magadi mo ka na pakulkulitan. Kad ang mata ay naragsak ang atay sa pag-amo. Ay nga tay, nasapay ng sakit kas kandasa. Siya, basta itutuloy mo, di ayaw sa sdungan na kami. Panbantayan siya kami. Ang lukon adikan bumaybayan. Ayo. Talaga ikaw ang tinawa talaga dibiyag. Waday umali. Waday mamaga. Ngam apay nga. Apay nga tasin. Adu-adu ay mabalin. Mamagayan si apay nang manang. Manang no, among kumano ka sa nuway, mailiw kami si ka. No minuto, inura si ka diyan anapon nandik nami. Intulok siguro di apo. Intulok ma, ay umali din agaw ay doy ay. Nasa sanguan ta ko. Inamag mo sinuman din, adit ako nang kikinaawatan. Ayaw nga may intoy kat-am, nahingay mailiw kami ani. Wala mandaragtan din bagbaga may pansayaatan mi. Basta miniskwila mi, ikan kanan din iyat ako. Oh, ipabati mi nga ron. Nga may hindi mahilig kami sika. Sabay kumata, anong baybayan na kami yung nyugtantay no? Kananda garod, adam sayangan di tsansa ay naidawatan sika, tana di amo si bigat. Panaram di oras ay naidawatan sika, pakan pay lang si bigat. Ano sano siniwada, tan adita ko amoy biyag, tan si Apo Diyos ang gay di nakaamo. Sin pamilya, oray no si mi adi pinangkakaawatan at pamilya kayo ladta sin udina, gagangay ang gaysa.